Eesti Maaülikooli Polli aiandusuuringute keskus asub Mulgimaal. Pollis on aianduse alaseid teadusuuringuid tehtud alates 1945. aastast. Pollis on aretatud 116 puuvilja ja marjasorti. Puuvilja ja marjakultuuride aretus jätkub tänaselgi päeval. Aretame õuna, pirni, maguskirsi, ploomi, mustsõstra, vaarika ja teiste marjakultuuride sorte. Uute sortide saamiseks teeme igal kevadel ristamisi. Selleks tuleb eemaldada avanemata õielt tolmukad ja kanda sellele teise lähtevanema õietolmu. Maaeluministeeriumi tellimusel säilitame, täiendame ja uuendame pidevalt Eestis kasvatamiseks sobivate puuvilja ja marjakultuuride geneetilise ressursi kollektsiooni, milles tänaseks on rohkem kui 1100 säilikut. Jagame soovitusi vähelevinud puuvilja ja marjakultuuride kasvatamiseks. Uurime puuvilja ja marjakultuuride keskkonnasäästlikke ja mahe kasvatusviise ning rakendamist. Läbi aegade on Polli aiandusuuringute keskuses tegeletud puuviljade ja marjade säilitus- ja töötlemistehnoloogiate uurimisega. Maitsvat ja kvaliteetset eestimaist õuna saab meie juurest septembrist esimese kevadkuuni. Kogutud teadmiste põhjal pakume ettevõtjale nii tooraine säilitamise kui esmase töötlemise teenust ja tootearenduse alast nõustamist. Kompetentsikeskusest Plantvalor uurime taimse tooraine koostist, väärindamist ja ringmajanduse lahendusi. Uurime keskkonnasäästlikke ekstraktsioonitehnoloogiaid ja pakume ettevõtjatele tootearenduse alast nõustamist. Koostöös ettevõtlus- ja teaduspartneritega nii Eestis kui väljaspool oleme algatanud mitmeid uusi uurimissuundi. Tooraine spekter ulatub marjadest ja puuviljadest metsa- ja mereandideni. Toetame ettevõtjaid taimsest toorainest toodete arendamisel. Alates sordivalikust ja istandiku rajamisest kuni turukõlblike toodete valmimiseni.